asumna wana machagi manakta leituna thoina question senari nungthilgi pung ahum muk tarakpa adwaini langlen gyan lai machana mikap thorakpadu uvada harauna macha thoi mamana kauri si tabro langlen mamitu noiduna aidi tumaga leirame larik tawdagi nanaw kapakpagi manakta changubane atum tumura male machagi wadu tavada thoi ingangakna ungduna lei langlen su mamana ungduna leivaduda masa nomduna kawi mama kaiginu ungi thuba ai chaklame thoi hojik to wakhal tarai chak loiramlaga chakhumdagi macha yengba tholokpani tawramliba matawdu ngaihaktuda chak isingi wakhalga oirudre machabu nungsine yenglaga lao mama chak thibirake mamaga charurasi asumna mama machadu thengabusu thengna chak ising chaminaduna numit adu adumak haukhre mathangi numitni nungthilgi pung mari muktare mapuroiva sana halakani haivaduda sumangda ngahau chattuna ngairi amumuksu thongalda thoktuna gari lakpra haina yengi langlensu mamagi nakta suru naiduna leirambadagi tumninge haiduna mopagi manakta changsinduna tumli matamdi asum thengjilai nongthi nongmangba oivuga pungdavu nganjavagi wani numiti mayum changkhigadore thoi imungda changlaktuna thavak ingkhang loisilli amumuksu mangaktu thangatuna thongalduda yengba lepte asum ngaihak thongjil mapanduda leptuna yenglingai tungda kanagumba ama tubat landuna chatkivagi saum phanghawi thoidu pakhatna tungda fat onthoktu yengi kanasu leiramde ngarangi thodoktuga masadu kithi kirum tawravani ngaihaktuda mikumna humsingna leinabu honei tanja dumaktada macha ani tumliva ka aduda yamna kanna khatna chainavagi makhol tarai amuksu pikliva angang amana hanga kappagi khonjelna nilare mataw aduda thoi masa pumba tu chungkhiva khangaude masada karigumba ama fawbugum tawrai khonglei thuna phamung ka leiriva adu tamna prap kakhalai kagi thongdu ihang hangduna leirami asum changlakpada ure macha anina tumliva phamung dugi nakanda nupi ama phamboi kaivoi tawduna leiriva adu thoi pakhatna chensiluvada thongdu khanglolonjin khre akanwa safuduna yeivada ngaihak makoktu ngauduna leimai de tui adubu machagi maina anaba pumba kawbu makhai thongdu induna hangna walaknari thoi se hango langlen macha thoi thong se hango thoi ngaihaktuda masadu tofam khangdre kari tawsige khalingai murmurum sonduna wari shanabagi makhol tarai amuksu yam hainadaba maongda isai ngangduna karem kathainari tawriba matawduda pakhatpaga kivugana masadu thakatpana lore ngaihaktuda oiva yaba amata makoktagi thou yadre thongi makha oira khitang hoba ama leiriva aduda pakthaduna kari tawri haina yengnabu honari ure joina tariva samlangduna ningdu yeiri khwangdana mayek naivi lengyandana parap tawa inafi amaga loinana thamlang tangkhai amadi mamaidubu khumli leiriva nupidugi mamangdana macha langlen mamit anidu usinduna phamli thoi mamitagi mapi oro tana yengli masu khangle leiriva nupidu mi natti haiva machabu sumkhre haivasu khangle adubu nakanda leiriva apikpa machadudi wa kapli mamit chejet usinduna wanda kapli thoi machadu leitadre thongdu induna law khongduna kapli tanjaduda thongalda gari ama khamlai sana kumtharaktuna imungda changlai mapalda leiringaidadi gari makholna gari sutaramdavani imung changlakpa aduda masu pakhatna mathakta khonglei thuna kakhalai magi loinavina thongdu thinduna kaplauduna leirami manungdana pikliba machagi mikap mirau khol ngaihaktuda imungdu puknin ninli sanasu khonglei thuna changsinduna thongdu namkhainabu hotnari thongdu khangang hangdorakpuga phamungi nakanda leiriva table piktak tawvadu paisilai khonglei thuna handokhovuna panbamakti palhodre adubu kaduda leiriva potchei pumba langkhaiva thugaiva horai
ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯉꯥꯍꯧ ꯉꯥꯍꯧ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯎꯕꯅ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏ ꯐꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯈꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 2ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏ ꯋꯥꯔꯨꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯁꯪꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯕꯒ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯞꯇꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯌꯥꯎꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩ ꯃꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯐꯪꯏ꯫ ꯊꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯐꯩ ꯀꯥꯐꯩ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯔꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤꯒꯨꯝ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯞꯂꯤꯉꯩ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯀꯜꯗꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯝꯕꯇꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯕꯗ ꯏꯪꯕ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯌꯩ ꯌꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯈꯪꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯊꯖꯩ꯫
masadusu humang marik karami. Pung yenglubada marimuk taramle. Numiti thoktrivani aduvu nongan gadore machindasu tapna soli. Hujikidubu kari mangno maku mangni haigadra kari matauno. Ngaihak phamungduda famduna wakhal khallingai lapna yen khonglukpagi makhol tarai. Thoi hogatuna imungi thabak ingkhang loisilli. Ngarangdagi gyan tadana leiriva langlendu tumluvadagi hogalakpagum karisu tawdana thorai. Mama, pung kya tarage? Thoi langlen uvada masadu ngasidi kichi kirum tawbugum karino khangdaba ama phawbugum tawre. Adubu karisu tawdaba saduna pakum pirai. Chalo brush tawruro aduga breakfast araga lairik tawnaba. Langlensu washroom da changkhre macha hek changkhiwaga sanasu mamitu noiduna thorai. Kaidore dari duda ungaga lerati. Da ikhoigi langlense kainoma tawre. Kaidoragene ichabo. Dada ai hauji phawbu tamdrige. Dada chatkhiba numitagine imungse kainoma tawre. Aina pukrida phi suringai ising sokkena kumtharakpada icha thoido ising manungda luppaga leiba oina ui. Atei aina khonglatke tawbada adum ukidre. Numituda aidi kaisu khanjiludavani. Aduga ngarang ayuktagi thoklakleba thodok mayamsina thingkhang yamkhre. Sanasu wakhalda ngahak khalli. Nongnini mawong yengkhisi sidaidi aisu yumda leirani kanana kaidawdoino. Asumna sum matamgi khongjeldi leptuna chatkhiwana numittuma haukhre. Vacation gi matam oirakpana langlensu school chatre. Sanasu tompokta phone tawduna macha masa ngamdre matam khara lepke haire. Adubu paisa khakta uwa migi awabu khangdaba tompokni. Thabak toklo mi ama silani hekta haire. Sanasu asukwana migi makhada leidoi saruk khanduna toklage leple. Nongma nungthil ama nongthi nongmangba oina tawi. Atiya pumba amuba leichinna kupsilli. Leirak khulak lambi sorok pumba kanasu chatnade mi itak tai. Matamdu sanasu yumda sum leivadu hainadraduna walking ngaihak tholakpani. Khulki machinda kaithel macha ama leiriva du tamna laklamlaga amu mamaidu leiraga mayumgi lambida lai. Asum lakpada makhoigi wapal maya aduda angauba ningthana fazana yomlava pokpada ngairiva angang ama taaduna leirami. Sana madu uvada sauningna machinda soli. Karamba mathong huktaba minano machabu hundokpa ngamlibasibo. Asi haiduna angangduba pamkhatli. Angangdusu sanana pamkhatpa aduda haraubugum momo noglai. Machin macha aduna maraidu lek-lektuna sanada mamit kuptaba makhai yengli. Sanasu angang adubu mitfam hongda asum yenglingai. Khanghaudana mamit anidu musuk musinkre. Matawduda sana ingak-ngakna angangdubu yengduna lei. Adumna mamit manadu langkhatna yengduna leiringai pikliva angang adugi machindagi asumna hairei. Kaigino adukmuna yenglidubo. Wahidu tabada sana khangfrek khangna angang adubu leimaida pop launa thadai. Thawanki tawgi yauna tawkhiva natte pokpuda ngairiva angangduna adumna hairakpa aduda kivaga ngakpaga punkivana khanghaudavani. Angang adu malem leimaida tadringai makok mapa aduda wagi machi hidokpa aduna thinbada mamit namada thindatkhre. Sana mataw aduda kivaga pakhatpagana masadu tharak hungatle. Tunghanna yengda makhongdu khongkap launa thangduna mayum tabu yauravadi khanna chenchat chatli. Mayumgi konthong yauvuga thongandu lansindringai angang adubu leivra haina tunghanna yengvani. Adubu mafamduda karisu ukhidre. Matawduda khangle mahaksu leiramliva angangdu taivang mi natre haivadu. Makhutuna mamaidu nantharaga sordu chaning tana honnaba hotnai. Imungda changlaktuna mayai kada ngaihak masadu tingthoktuna TV du thagatli. Asum channel du ot-otuna yengvada ngaihak mamduna leivagi tanja aduda magi matungda kanagumba ama leivadu ure. Sana masadu kangkhatuna ngakchana na maningda onthoktuna yengi kanasu ude. Amuksu TV da mai onsinduna channel du sinsinduna yengi. Handak muksu mi ama leptuna leivadu ure. Maning khangon onthoktuna yengi kanasu ude.
amuk mamaidu leithokuna handamukti TV du muthatli tariva screen duda mami sami khara kharadi ui asum masagi saktam urambadagi angauba ama kokton mafada leiribadu urre masadu sauningna sahum kanna tung onthoktuna yengi handamuksu kanasu ude thongjinduda nungsitna yeivada pardar singdu hai humna leiri amuk mamaidu leithorakpa matamdadi ngasai mana hundoklamba angangdu mamit nama yauddavi ihingna hingsana mangonda sangtrik yengduna leirami sana khangprek khangna masadu chongkhatli leiriva angangdusu maya ihi higatna yam karemnana sanagi mamaida athauwa amana yantharai sana khudakta mamaidu paisinduna khonjel kanna lawi athauwa duni yantharakpa aduda mamai nama ihingna hingsare makhut adusu ina punglupluppe thoisu magi nupana adumna laurakpa aduda pakhatna chenthorai sana makhut aniduna mamaidu paisinduna laimaida nonthaduna leirami prap chensinduna kaidorage haini yengi Da, kaidorage se namaidu kaidorage yenge se sana mamaidu nongkhalamde adumak lukthaduna lei makhuttu tapna lokthokduna yengbu matamdadi karisu tawramdre ikhengna lupkhiba makhuttu karisu tairamdre famlambadagi prap hogatuna mingsenduda yengi karisu tawramdre thoina mapuroibagi mawongduda pakhatna kaidorabnu haiduna hangli kaidorage haibani nangbo sana karisu tawdaba saduna icham chamna paukhum pirai kaisu tawdida mitta phattaba ma changkhiba as aidi khanglaw lorokpaduda pakhatlure asi haiduna fet haidoktuna thokre sana sofa duda famthaduna wakhal khanduna lehawi thoi macha apikpadu pamduna kumtharai Da, se angang singe hakta leminaramo ising amta sahaluge irujanaba nongthi nongongbasida nani kuina leiranu hoi kuiroye satloinida tawro sana machadu matambak pamduna lei angangdusu harauna sanaduna leidi mapada yengduna nokfet tawjai adubu sanadi masadu ihei hinadre ngasagi thawdoktu mitmangduda sangsang uhanduna leire asum angangduna noktuna mapada kezavadu sanadi leithoktuna lei angangdusu mangonda yenglau haivagi matagum makhut machaduna mapagi mamaidubu lamduna nanduna hotnari sanasu machagi mawongdu khangwadagi nungaitraduna laknava kaivoi tawduna sanari asum machabu nungsina yenglambadagi mitfam hongda adumak yengduna leiningba faurai loire kadai no pirao nakandagi khanghai hairakpa aduda sana khangprek khangi ngasidi ma masadu apunaba amana pubagum tawre khangi nangbu tapna ngangba yabasida e kayam kanna lawkhrage aibo kanna lawtrusu khanginine mana mangaga leijeraga ho yare angangdu nani sasat losilo hoi aisu khangjai numidangi matamni chak toklo matungda ngaihak mayai kaduda phamduna leiri langlendu tumninge haiduna tumba changkhre mapa macha makhoi ahumdi angang machadu tummu yadabagi ngaihak lehori pikliva angangdusu mamagi matambak tongduna noktuna sanari sanasu machabu lakna gum kaigum tawduna leiri asumna nokkheduna sanaduna leiramba angangdu karomdagi no khanghaudana mamit anidu chejet uisinduna themba yadana kablai tawriba mato aduda matai manaudu kaidorabano khanduna nungsa thire kaidorajatno angang sibo adune hojikta harau leiramlaga haineringai maraktuda thongdu makhol hauna thilai kananone thengla kansida tanjasida kanano muk tawra isina kibane angang sinaga maro amma nang leiramo ai kanano yamke asi haiduna famlambadagi hogotuna thongdu hangbu tholai thongjin mapa hek yovada tungdagi karigumba amana fabagumba sadu maning khangan halli thongdu hanganu haibagi mawongni adubu karisu khandana lok toriba adu lokthokuna hangi mangonda haife thoktuna kana lei haiduna yengi adubu kanasu leite sana sauningna machinda murum soli kai kandavda usit thoidaba asi haiduna imung changlaktuna thongdu lonjin ki hek tawboga
karigumba irang langbu posak ama paisilakpagum gorong gorong onduna leimaida taduna lei posak adu ubada leiribasingdu karino khanna manak changsinduna yengnabu hotnari sanana khuru kunthaduna paikhatki hek tawbuga khanghaudana matomta gorogoro chenduna makhoi ka tamna paisinkhre matai manaudu yengnaduna wa langangnga dringai khonglei thuna chinkhatuna tumduna leiriba machagi manak tamna chensilai adubu langlendi adumak ningaiduna tummaga leirammi ahing nongyaigi matamni pung 12 tagadawre yum aduda nupa ani ahum huranba changlai nason pikna thangduna kana takhini haiba matagum makhol mawa thokhandana tuminna gate tu kaduna changai nupa amana sigi yumsi kuirabani aina singakpa ngasidi aikhogi laifak oire atopa nupa duna atai nate asidai bullet se huba ngamadi aidi yare lakminariba ahum suba nupa duna hai apang oigadaba wa ngangune asuk lumkhrabasi nang kamain thangge haino makok tu khotuna khumlai hoine ado pamdi pame he oigadaba wa ta khanasi nupa amana akoivadu koyeng yengi hai somda thong hange imung changsilo hujikpu thong lolaga tumdrisibu pura puduni ne ngasiri aikhogi laibuk thoe he maisu thandine mibu kana kana leijano mai mami se phatro ngalhaningiro hera onthokpa asumna makhol mawa thokhandana thongdu tapna hangduna changlai ngasai thong thilakpa aduda kauduna thongdu lolamdravani nupa ahumdu lumduna mari changai ka aduda huwa yawa mamal atangba kai lei haiduna koyot otuna yengi mangda chatliva nupa adugi lukhamda khupakna faklauna tharai nupa adu khangfrek khangna tung onthokutuna kari no ito kai nungai tabal lege tungda chatlamba nupa adusu ingakna kari no ito aina kai dorage migi lukhamda thara ido usitriro asi hainaringai mayaida leiriva nupa adugi lukhamduda amuk khupakna tharai karino somda ingonda tainaringai nangna amuk tawraiduna aina amuk kai doraki taw nangna natra mi lukhamda tharaido herai taw napa chadawa asumna ngangduna ka duda koima mari maidusu matik chana nganba nate 0 volt khakta tarak thali tanjaduda musi ngaliva maingal adusu amuk ngan tawrai adumna tawringai tung ithang thangwa nupa dugi makhongdu karigumba amana fabugum kak panduna lei itaw kaidorage ai chatpa yadre kaidorage amuk nungai khidre noisha natie khongse thangba yadre palle haiba asi haiduna makhutna satnaba hotnai nupa ani dusu changsinduna amamba marak aduda koima mari asum makhutuna fariba mapa adu makhong mapa adu oirakpaduda chot laufa karigumba ama thengnarure nupa dusu karino khangningna sum mama duna yengbada nap lauwa karigumba ama da faisilure nupa dusu khangprek khangna lauge tawi kaino asi haiduna lauge tawu nupa adu amaduna machin mention khre kaino lauge tawridubo ngawbro mi taradi siroidroi khoi natie mai yautro sida kaino ma leire kaino kai leirage adu haiduna amamba maraktuda pakthaduna yengnaba hotnei tanjaduda kadugi maidu khangan ngalai leiriba ahumdu mi hogunarwoi ningduna pakhatna chengi tawi adubu thongdu hek hangdokpaga samlangna mamai khumjinlaba nupi ama leptuna leirammi matau aduda huranba changlakpa ahumdu kiduna nikpuna lore kaino misibo asi haiduna masa singdu napsinaduna lei adubu khanghaude makhoi ahumak tungdagi lusamdu paiduna laktuna chingthoktuna mangol dariduda tharo onduna tai tawriba mataududa kibaga mi takhidra pakatpana masadu niklavani asumna kina hogannabu honaringai yumthaktagi faiden aduda makok yan thaduna nupi ama naplibadu urre madu urvada nupa ahumdu kibaga kaiga mathong maram khangdana hotana chenkhre kaino ai matung manau athengbada huran baga chacharoi kaino mi mo yumsibo bhujju oga thami chalo
ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗꯕꯨ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯝꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯩꯝꯇꯒ ꯈꯨꯝꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯀꯀꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯀꯥ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯩ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯝꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯉꯝꯈꯤꯕꯅ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯍꯥꯔꯣꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯃꯝꯒ ꯃꯝꯕꯅꯦ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯍꯨ ꯉꯥꯍꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯊꯛꯀꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯥꯐꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯕꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯡꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ